Lagi e mama le soifua manuia lo tatou atunuu i lenei foi aso fou, usi maia le faafofoga i ni mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. Talu ai o lo o agai pea i luga le aofai o tinā o lo o aafia i le faamai o le kanesa o le susu, e le o misi ai lava le faataua ma le uunaia o polokalame a le Faalapotopotoga a le Kanesa a Samoa, lea ua faataua faapitoa ai le masina o Oketopa, pei foi ona i ai lenei masina i le faatauaina o le lanu piniki. E oo mai le masina lenei i le tausaga lava ia lenei, ua 18 le aofai o tinā fou ia ua faaopoopo i le fuainumera o i latou ua aafia i le kanesa o le susu. Na faailoa le Peresetene o le Faalapotopotoga, le Tofa Sua Papali'i John Ryan. A tilotilo ai la i fuainumera mai tausaga na tua atu, ko le 2019 e 25 cases na i ai le tausaga atoa. Ia 2020 e 19. O le 2021 e 15 ma le 2022 e 16. Ae tau fai la na tilotilo loloto i fuainumera la ia. O le 2020 na faaiu lava i le misela. So na faigata la na faamaumau faalelei ia faaiuga i numera la ia. Ia le, e le po se lilo foi 2021 ma 2022, ia o le Koviti. Sa faigata ai foi na sa taofi uma ai le tele o screenings ma treatments sa fai i lena vaitaimi. A lea la ua uma atu foi Koviti, ia lea la ua vaai ua siisii foi i le alu i luga o numera. So numera la ia breast cancer lea e talanoa ai nei, po o le kanesa foi lea o le susu. Lea ua oo taimi nei 18. O le taualaga faifaipea a le Asosi o le Kanesa i Samoa i le atunuu, ia vave ona iloa, vave vaai se fomai ina ia vave ona togafitia. I faamaumauga na faailoa e Iesua, e toetoe o i latou nei uma ua aafia, na faatoa oo ane siaki le fomai ina ua ogaoga ma tuga aafiaga. O tausaga sa aafia tele ina ua aliae mai le gasegase lenei, sa i luga o le 60 tausaga, ona amata faia atu ai loa lea o suesuega mai ia i latou le 40 tausaga agai i luga. Peitai, o le taimi lenei, ua faamauina o tinā ia ua aafia e i le va o le 30 agai le 40 tausaga le matua. Faailoa e Sua, o le tinā pito i laitiiti lea ua aafia i lalo o faamaumauga e 32 ona tausaga. O lo o alu faalauiloa a le Faalapotopotoga i le masina lenei o Oketopa e faalauiloa ma uunai ai pea le faataua i le puipuia lea o tatou tagata po o tinā o le atunuu mai le aafia i le gasegase o le kanesa o le susu. O le aoauli o le Aso Faraile o le vaiaso nei, o le a feiloai atu ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai i le itumalo o Lepa e faatalanoa le toalia o le faamatuu atu o seleni o le latou poloketi o le $1 miliona lea na gata i le $200 muamua e faatupe ai le uluai laasaga o lea foi poloketi na faataatia. Talu ai nei na faatalanoa ai se tasi o sui o le afioaga o Lepa, Auelua Samuelu Enari, o se feiloaiga taua le feiloaiga lenei ona e tele fesili o lo o fia malamalama ai lo latou foi itumalo e faatatau le poloketi lenei, ae o lo latou ia malamalamaaga o lo o sosolo lava i luga o taiala o lo latou faaaogaina o le $200,000 na tuuina atu muamua. Ua talia foi e le Matagaluega so o se tasi o le itumalo e fia faatasi ane i lea fonotaga, faatasi ai ma sui o le Fono Faavae na totofi, e soalaupule le mataupu ina ia agai loa i luma le faatinoga o a latou poloketi ua faataatia mo le miliona tālā. E 6 i le $7 miliona tālā le seleni o lo o tausaili se auala e mafai ona maua ai e toe fausia ai le tatou maketi o i'a e pei ona faailoa e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga ia Laaulileuatea Polataivao Fosi Schmidt. Ua uma ona tusi le ata e faafou ai le tatou maketi o i'a lea. Ua manatu le Matagaluega e tatau ona faalelei le tatou maketi o i'a. Faalelei uma mea e faatau ai a outou figota ma mea uma lava ina ia agai i luma taualumaga, toe faalelei uma tatou masini aisa ia ma mea mo le faasologa mo le lumanai. Se taimi ia ona saunoa lea o le tatou pule ia Roseti e aumai le mataupu lea, la ua tapena le pepa e avatu i le Kapeneta, sue le tupe masalo po o se mea po o le 6 i le 7 miliona faatinoga o le faaleleia o le tatou maketi o i'a. Ua i ai foi le fuafuaga a le Afioga i le Minisita ina ia tumaoti le vaega o faigafaiva aveese mai i le vaega o faatoaga e pei ona i lalo o le Matagaluega. O le tausaga lenei, ua ou tapenaina ai le pepa e ave i le Kapeneta. Ua tatau ona vaelua le Matagaluega o Faatoaga ma le Matagaluega o Faigafaiva, ona o lou talitonuga, e taotaomia le aufaifaiva i faatoaga. E le faapea e vaelua o se itu le lelei. Ou te manao ia matuai atoa lelei le silasila a le Malo i mea tau faigafaiva. Aua ne i punitia e tasi le CEO e nofo i o i le Ofisa o Faatoaga ae apa mai i fai na o le tatou ACEO i i. Ua ou manatu e tatau foi ona fai se pulega a le Ofisa o Faigafaiva ina ia matua ave le atoatoa i fesoasoani o la e ave i isi Matagaluega a le Malo e aumai e faaleleia atili ai ia tatou mataupu lenei. Ma ou te tatalo atu ai i le tatou aufaifaiva, o le faagaoioiina o le mea lea, e le faagaoioiina e na o le tatou Malo, e manaomia lo outou sao. Saunoa le Afioga i le Minisita, o ni fuafuaga ma fesuiaiga mo le manuia o tagata lautele i se taitaiga lelei a Matagaluega a le Malo e pei foi ona fuafua ai le faatoaga ma le vaega o faiga faiva. E ripoti le tala nei a Amerika Samoa na faailoa ai le fesiligia lea e le Peresetene o le Senate Amerika Samoa le faatonu o le Ofisa o le Saogalemu a le Territory i sona finagalo i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa i le mataupu i le vaa o le Kite Runner lea na sao mai i lo tatou atunuu e aunoa ma ni pepa e faaulufale mai ai. O le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa na saunoa ai i totonu o le Palemene, sa tatau ia i latou na galulue i le aso lea na taunuu mai ai le vaa o le Kite Runner i le uafu, na taofia le vaa ma loka uma le auvaa. Na tali le faatonu o le Ofisa o le Saogalemu o le Territory, o lea saunoaga ua aafia ai le lotoifale po o le va nonofo ai o faigamalo e lua. Na faailoa e le faatonu, o lo o talia lava se ripoti mai le Ofisa o le Loia Sili e faaauau i ai a latou suesuega. O nisi o tala mai lo tatou atunuu i lenei aso, manuia Samoa, faasoifua ia.